Ӕзджыдӕй хӕрдмӕ куы ссӕуай, уӕд цымӕ цавӕр кӕрдӕгыл фӕхӕст уыдзынӕ? Хау цавӕр у, дӕлдӕр никуы зайы. Ам нӕмӕнгдӕр хъуамӕ нӕ къахвӕдтӕ ныууадзӕм. Альбинӕ, хъуыр-хъуыр ма кӕн. Куыннӕ кӕнон, мӕ куыстытӕ иууылдӕр ныууагътон, ардӕм сырӕзтӕн, фӕлӕ цӕй фӕдыл цӕуӕм, уый нырма зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Цавӕр кӕрдӕг у ӕмӕ йын ахӕм стыр аргъ кӕнӕм? Дыууӕ метрӕй уӕлдӕр куы схызтыстӕм, уӕд дисы бафтыдтӕн. Цы дидинджытӕ дзы ис, уыдонӕй уын бирӕты тыххӕй радзырдтам. Сӕ фылдӕры сын быдыры дӕр ис ссарӕн. Уӕдӕ нын цавӕр кӕрдӕджы кой ракӕндзӕн нӕ проекты эксперт, биологон наукӕты доктор Константин Попов? Сплошной желтый цвет, цвет солнца, тепла. Это цветет крестовник, один из видов крестовников. У нас в Осетии их несколько. Причем, что самое интересное, они кроме своих декоративных качеств, вот мы видим, они действительно очень красивые, они используются как лекарственные растения. Уырыссӕгтӕ йӕ крестовник хонынц, фӕлӕ иронау йӕ ном куыд у, уый не ссардтон. Фылдӕр зайы Уӕрӕсейырдыгӕй, махмӕ та ӕрӕджы фӕзындис. Ирыстоны уазӕг кӕддӕриддӕр кадджын уыдис, уыцы фӕтк мах дӕр нӕ ивӕм. Уӕдӕ ӕгас нӕм цу, хурдзаст зайӕгой. Цымӕ куыд у ам дӕ цард? Цы уавӕрты бахаудтӕ, уымӕй дӕ зӕрдӕ райы ӕви хуыздӕр ӕнхъӕл уыдтӕ? Красавица моя! Ӕрдзы цыдӕриддӕр ис, уыдон цӕрынӕн агурынц хуыздӕр фадӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, зайӕгой Ирыстоны зӕххы дӕр уидӕгтӕ уый тыххӕй ауагъта. Фӕлӕ ам зымӕг уӕлдӕфы температурӕ тынг ӕрхауы. Нырыккон адӕймаг дӕр ын зынтӕй бабыхсдзӕн. Нӕ фыдӕлтӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди ӕмӕ дзы ныффидар сты. Фӕлӕ ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыдонӕн дӕр сӕ фидӕн куыд уыдаид, уымӕн бӕрӕг нӕй. Фӕндзай азӕй ма дзы фылдӕр куы фӕцардаиккой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ быныскъуыд суыдаиккой. Ахӕм зын уавӕрты уыдысты. Ацы зӕхх фыдӕлты къӕхты хъӕр хорз хъуыды кӕны. Рагзамантӕй нырмӕ ам чи зайы, ахӕм кӕрдӕджытӕ дзы бирӕ ис. Се взаг сын куы мбариккам, уӕд нын цымӕ цы цымыдисаг хабӕрттӕ ракӕниккой? Уӕдӕ ацы зайӕгой дӕр ам хуымӕтӕджы не рцард. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы уӕрӕсейаг паддзахад ӕмбарын райдыдта Ирыстоны геополитикон ахадындзинад стыр кӕй у, уый. Ирон адӕмы истори раиртасыны тыххӕй ардӕм цыдысты экспедицитӕ. Ахуыргӕндтӕ лӕмбынӕг кастысты ӕмӕ бӕрӕг кодтой бынӕттон цӕрджыты ахаст ӕмӕ культурӕ. Уыцы куыстытӕй ӕмӕ зонындзинӕдтӕй абон пайда кӕнӕм мах дӕр. Зонӕм, Уӕрӕсимӕ нӕ бастдзинад куыд райдыдта, уый. Уӕ цӕстытыл ма ауайын кӕнут. Ацы бынӕтты фӕцӕуы уырыссаг бӕхджын ӕфсад. Зарынц, хъуысы бӕхты мыр-мыр ӕмӕ хӕстон уӕлӕдарӕсы дзӕгъ-дзӕгъ. Кӕмӕндӕр йӕ бӕхы цӕфхадӕй зӕххы мур асхъиудта, йӕ уӕлӕ кӕрдӕджы мыггаг ныффидар, афтӕмӕй. Уалдзӕг куыддӕр ралӕууыд, афтӕ мыггаг билцъ рауагъта. Тала дидинӕг рафтыдта, ӕмӕ афтӕмӕй кӕрдӕджы мыггаг ам ныффидар. Ирыстоны ахӕм зайӕгойтӕ бирӕ ис. Уӕдӕ нӕм ӕгас цу, пайдахӕссӕг зайӕгой. Дӕ миниуджытӕ рагӕй зындгонд сты алы бӕстӕты цӕрӕг хосгӕнджытӕн. Йӕхӕдӕг марг у, фӕлӕ дзы цы буаргъӕдтӕ ис, уыдон кӕцыдӕр низтыл тых кӕнынц. Крестовник является довольно ценным фармацевтическим сырьем, потому что он используется в фармацевтической промышленности для получения содержащегося в нем алкалоида платифилина. Он используется как релаксирующее средство, и в принципе технологии, связанные с его выращиванием, они являются одними из приоритетных в современной, вот, так скажем, фармацевтической биотехнологии. Уӕдӕ цӕмӕн у пайда крестовник? Фыццаджыдӕр дзы нервытӕ дзӕбӕх кӕнынц. Бынтон уӕлӕнгай низтӕн ницы хос у. Фӕлӕ ӕцӕг рынчын чи у, низӕй чи бафӕлмӕцыд ӕмӕ йӕ цард ад кӕмӕн нал кӕны, уыдонӕн баххуыс уыдзӕн. Ныры дуджы тынг сарӕх сты нервытимӕ баст низтӕ. Адӕймаг фӕвӕййы цыдӕр ӕнахуыр тыхст ӕмӕ тасдзинады уацары. Хонынц сӕ панические атаки. Низ ӕцӕгӕйдӕр кӕй хъыгдары, уый йын йӕ миниуджытӕ хорз зоны. Раст фыдбылыз ӕрцӕуынӕй дӕр тас вӕййы. Дохтыртӕ сын рафыссынц хостӕ. Уӕдӕ нӕ фыдӕлтӕ та мӕнӕ ахӕм дидинджытӕй хос кодтой. Раздӕр дзы пайда кодтой йӕ нуӕрттӕ-иу кӕмӕн ӕлхынцъ сты, уыдон. Доныл-иу ын йӕ дидинджытӕ, науӕд та йӕ сыфтӕ афыхтой. Фӕлӕ марг кӕй у, уый у зӕрдылдаринаг. Алкалоидтӕ дзы бирӕ кӕй ис, уый аххосӕй игӕрыл ӕвзӕр ахады. Нуазынӕй чи сфӕнд кӕна, уый уал фыццаджыдӕр хъуамӕ йӕ дохтыримӕ аныхас кӕна. Пайда дзы кӕнын хъӕуы бӕлвырд бӕрцмӕ гӕсгӕ. Уырыссӕгтӕ дзы тынг рагӕй пайда кӕнынц. Рынчын йӕ хос куы зона, уӕд ӕй хъахъхъӕндзӕн. Фӕлӕ ацы кӕрдӕг марг у, ӕмӕ йын йӕ бӕрц куы нӕ зонай, уӕд зиан хӕссы. Уыцы иу рӕстӕг дзы дзӕбӕх кӕнынц бирӕ низтӕ. Зӕгъӕм, хӕлмӕгтӕ, сыгъдтытӕ, тугдадзинтӕ ӕвзӕр куы цӕуа, уый, ӕмӕ ма ӕдыхдзинад дӕр. Ромаг дохтыр Диаскорид крестовникы фӕрцы дзӕбӕх кодта, йӕ доны хуыпп кӕмӕн нӕ цӕуы, уыдоны. Уымӕй уӕлдай ма уыргтӕ ӕмӕ мисындзӕг дуртӕй сыгъдӕг кодта. Хос кӕнынмӕ йын цӕттӕ кӕнынц йӕ сыфтӕ, йӕ дидинджытӕ ӕмӕ ма суанг йӕ билцъытӕ дӕр. Сыфтӕ ӕмӕ дидинджытӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдастӕу. Билцъытӕ та кӕннод фӕззӕг, кӕннод та уалдзӕджы, цалынмӕ сыф нӕ раппӕрста, уӕдмӕ. Ӕвӕццӕгӕн кӕрдӕджытӕн аккаг аргъ никуы скӕндзыстӕм. Уыдон сты не ххуысгӕнджытӕ. Хос дӕр сӕ кӕнӕм, сӕ рӕсугъддзинадӕй дӕр сын нӕ зӕрдӕтӕ рӕвдауӕм. Уымӕй уӕлдай ма сӕ фӕрцы нӕ къухы бафтыди бирӕ историон фӕндӕгтӕ раиртасын.